My country people, eweleke, e don happen again, e don set. It is not a small something. This time around, our beautiful Queen May, e no wan hear o. My queen no wan hear anything because e come be like say anytime wey e be say Yul take do wetin e do, Yul go dey look for person wey go help am go kolobi our beautiful Queen May. Come begin dey tell am, ah, remember, he is the father of your children. May has tried o. May don try reach. And I think nobody go question May actions after wey she don take stay dey look Yul Edochie and Juju Ekwensu, the husband gbaba, wey dem go dey demonstrate for the media space. Yul go dey demonstrate, Juju Austin go dey demonstrate. Aba, too much of everything is bad now. They say if dirty too much for food, they say blind man, e go see am. My country people o, e be like say our legendary actor Pete Edochie himself don still waka go see am. Maybe they don tell am say, ah, oga, this one wey your son dey do, there is no road o. Area go red for your son. Na him make am o wey Pete Edochie now come dey look for somebody because he don speak to May and May Edochie concerning that court matter. May don tell them say nothing go make am remove that case from court. Say anything wey he and Yul go dey talk, na through lawyers. He no wan get business to do with Yul Edochie. He know say na how Yul dey go take kpai her, na him Yul dey find. Say this time around, nothing go ever make her. Say he no go fit remove case for court. If anybody dey expect say he go remove case for court, they dey lie. My country people o, na there na him Pete Edochie come talk some kind things wey be say e come make May go remember them something. My people, my people. Pete Edochie come dey tell May say, can you see say right now, Yul Edochie no dey move forward again? Can you just use because of that and let go? Just remove matter for court. My country people, na there our beautiful Queen May come begin dey ask questions. The questions wey May come dey ask Pete Edochie and Mama Yul Edochie, no be small one o. Even them too, they go regret why they even wan talk go that area. May Edochie na person pikin o. May Edochie brothers and sisters wey no talk for this issue, e no mean say dem be mumu, say dem no dey see wetin dey happen. Dem dey see wetin dey happen. But before they come be say dem no wan talk, you go know say May Edochie brothers and sisters, they don already know say Yul dey fight lost battle. If you look am, na the family of the woman suppose to dey loud. May Edochie family wey no dey talk, dem know wetin dem dey do. My country people o, May Edochie ask questions wey I wan come give una, una see wetin May talk, because each time wey dem see say Yul Edochie go just do something, when e go don be say e don dey backfire, you go come see dem go come dey use style to wan take cajole May, make May Edochie for come let go. It doesn't work that way. You no fit dey eat the cake and have it at the same time all the time. This is the reason why na him make am wey May dey respond. My country people o, before we continue with this gist, I go like to welcome my amazing people first. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs. My country people, I welcome una. In case una never subscribe to my channel called Patience Blogs Official, abeg make una dey subscribe, turn on notification o, so you go dey notified anytime I drop a new one. And I want to say a very big thank you to my old, new, and returning subscribers. I appreciate una so much. for una immense support. So my members, may God bless and replenish your pockets. In case you never hit the join button to join my membership, I beg hit the join button to join our big family. And if you have done that, thanks and may God bless you richly. My country people, this one wey May do, I love am so much. She responded amazingly. My queen no dey dull in the building. My queen dey put words at the right spot. My queen no dey go ask question before e dey answer person o. They say wisdom is a thing you cannot buy. It's a gift from God. Knowledge is knowledge, you can buy it. My people, as Pete Edochie tell May say abeg, make e look to the way wey his son take dey behave now. Make she overlook am. Make she abeg, make she let go. Say because so many things dey go wrong now. Like this, nothing dey work for Yul Edochie. Na there, na our beautiful Queen May come tell Pete say, what about our own son, Kambili Chukwu? Where is our son, Kambili Chukwu? Wey e be say at the end of the day, they came out to say the son, they know say e go kpai. Pikin wey no sick. Say abeg, justice his son must get, because he know say his son kpaing was not ordinary. Say abeg o, she, as she dey here, she no wan make anybody come tell am how she go take run her life. May Edochie come ask say, if na she, na him go put leg for bush, whether they go tell am like this. The way wey she don take dey quiet, if she never try as a human being and as a person, no be say she no get words to talk o. Say, but she's doing it because of the well-being of her children. She no want tomorrow because she know say internet never forgets. That's why she no dey talk. Say so he no want make anybody come make her feel like say she no know wetin she dey do. Say she know everything wey she dey do. If there should be anybody that need to be cautioned, make dem go talk to Yul Edochie. Abeg, he no want make anybody dey tell am about court. Say he no dey remove that thing from court case, from court. Make Yul Edochie and Judy Austin, make dem ready to give her her money. Say a lot don happen wey he never open mouth talk, wey be say if he open her mouth tell media people, problem go come. Say each time, why is it that each time wey Yul go dey do something, every person should be quiet? When e don reach time wey she wan take act, people go come begin dey tell her, make she no do this, make she no do that. Now she say, abeg o, she no want make anybody tell am those kind thing again. She will not welcome it. She don't like it. My country people, na there Mama Yul Edochie come dey tell May say, he know say he don go through so much, but abeg, I beg you. Na him May tell am say, abeg o, he no understand this plea. Make anybody no beg am. Make him be say she go come be like say she no know wetin she dey do. Make dem abeg, make dem no do am. Make e come be say she go come finally look am say na only her downfall na im dem dey want make dem dey promote. My country people o, no be small thing o. Na im May tell dem say, abeg, e don dey near ground o. According to wetin I hear, they say the day wey Pete Edochie tell dem for Igwe Palace don dey near. Na im May tell dem say she is not gonna be present there. She say na only Her representatives go dey there because the presence of Yul Edochie is 100% avoided by May Edochie. My own, I wan drop my two cents. I don't know why e be say each time wey May go wan act, the family of the man go run come outside. They begin dey beg. When Yul go dey do, dey scandalize everything. None of the family dey fit dey come do am make e be say the man go enter house and keep shut. But once e just reach May own, all of them go just dey come, dey beg, dey beg. What kind of abeg be that one? Abeg wey dey take dey do person bad thing. I no understand. My people, make una drop una opinion so. Na Patience Blogs dey bring the updates. I'll catch una for my next one. Una bye bye yo.